Ciao ragazzi, wow che tavolata, manca solo Babbo Natale Ma manca Babbo Natale una belezina Eh ma qua fa troppo fritto per Babbo Natale Chi le Babbo Natale viene sempre da l'arte Sempre da l'arte A me è meglio che arriva stasera a Babbo Natale Arribala, ti ho rincompris Ragazzi, io direi quando arriva, arriva Babbo Natale e tanto noi cominciamo a mangiare E allora ditemi A chi porto i regali E a chi mando la Befana con il carbone Oh niente, ok Niente carbone Se continuate a cucinare così Solo regali Oh, me l'avevo detto che veniva Babbo Natale Salve, per lei cosa ordiniamo? Eh, per me una carbonara Gentilmente Oh, me l'avevo detto che veniva Oh, me l'avevo detto che veniva